Velkomin bæði tvö, Magnús og Margrét Pála. Já, takk. Mér langar kannski bara að byrja á því, Margrét, að spyrja þig hvers vegna, eða hvaða rök knýja því að afnema skólaskelduna og þar með má segja rétt allra barna til skólagöngu óháð foreldrum. Ég vil tryggja rétt allra barna til skólagöngu og menntunar og þannig að lít ég á menntun og uppeldi sem eitthvað merkilegast og mikilvægast samfélagsverkefnið okkar. Það sem ég hef hugleitt hvort að fræðsluskylda gæti verið betra skref þannig að foreldrar þurfa að gera upp við sig hverju sinni hvað þeir kjósi að gera. Hvort að þeir ætli að setja barnið í skóla, ég giska á 98% myndu velja það hiklaust og þá í hvaða skóla og allir myndu ganga af stað með barnið sitt að hausti í þeirri fullvissu ég hef valið þetta eða fjölskyldan hefur valið þetta fyrir barnið. Þar með orðinn valfrjáls samningur milli skólans og fjölskyldunar sem að ég held að sé svo mikilvægt veganesti. Ég verð að fá að bæta aðeins við þetta vegna þess að ég starfi í leikskólakerfinu. Það engin skylda en það hátt í 100% barna sem koma samt í leikskólan. En allir vita að þetta valfrjálst. Þetta samningur bara sem gerður af fullfrjálsum aðilum og ég hef séð fyrir mér að það aukin ábyrgð hjá foreldrum og samfélaginu öllu gagnvart skólanum ef hann væri ekki bara skylda og óumflýjanlegur rétt eins og súldin á haustmánuðum, heldur eitthvað sem getum valið á jákvæðan hátt. Mér hefur dottið í hug að þetta gæti haft mikil áhrif til að skapa jákvæðni. En svo líka þekki ég skóla, pólitíska flóttamenn og flóttakonur, það að segja lítil börn og alveg upp á unglingsár og allt þar á milli, sem hafa ekki náð árangri í sínum skóla. Það fábreytni og einsleitni í skólakerfinu á Íslandi og sum börn hafa bara ekki náð að höndla tilveruna í skólanum og ég man í svipinn eftir nokkrum börnum sem ég myndi segja hiklaust að gætu haft gott af því að hvíla sig á fjölmennum skóla og menntast með öðrum hætti stundarsakir. En þegar börn fara ekki í skóla, þá eins og hefur tíðkast í Bandaríkjunum og þú reyndar minnst á Danmörku líka, þá það heimakennsla. Og ég veit til þess að þú þekkir ágætlega til hennar í Bandaríkjunum og það eru mjög skiptar skoðanir á því. Það geta verið gallar við hana líka. Kannski fyrst leiðir þetta ég sagnfræðingur, ekki stjórnmálafræðingur og ekki sérfræðingur í bandarískum stjórnmálum og hef fengið sérfræðingur í menntunarmálum sem slíkum en þessi heimakennsla hefur verið mikið í umræðunni í Bandaríkjunum á seinustu áratug og vandamáli við heimakennslunni því það er alltaf það sem gerist ef við afnemum skólaskyldu og leyfum börnum eða foreldrum að ákveða hvernig þau mennta börnin sín einhvern veginn bara alveg sjálfum og það þurfi ekkert að fara í skóla þá það heimakennslan þá sem valkosturinn. Og mér hefur fundist það að vera að benda á Bandaríkin sem valkost fyrir Ísland í þessu dæmi mjög ég sér skrítið vegna þess að því leyti sem við getum lært nokkuð skapaðan hlut af Bandaríkjunum því þetta ger ólíkt samfélag og heimakennsla þar sem og að því leyti sem hún virkar hún vegna þess að þetta ger ólíkt samfélag og að öðru leyti þá þetta víti til þess að varast því að heimakennsla í Bandaríkjunum virkar vegna þess að annað foreldri getur verið heima að kenna börnunum og það náttúrulega algjörlega útilokað að það séu margir sem geti nýtt sér það hér á landi það sem bara af efnahagslegum ástæðum? Já, það sem báðir foreldrar þurfa að vinna úti og ég sé ekki fyrir mig það verði nema einhverjir örfáir mjög tekjuháir sem geti mögulega haft efni á því að annað foreldri sé bara heima alltaf að kenna börnunum og svo annað náttúrulega það í Bandaríkjunum þá þetta í mjög barnmörgum fjölskyldum yfirleitt og íslenskar fjölskyldur eru mjög smáar þannig að því leyti þá bara erum við með samfélag sem byggt upp með þeim hætti að þetta hreinlega hentar ekki. En þá spyrja móti hvers vegna valið ætti ekki að vera en svo það hitt í Bandaríkjunum að þeir sem að nýta sér þetta að yfirgnæfandi meirihluta þá þetta fólk sem að flýja skólana vegna þess að það vill ekki að börnunum sé kenndir hlutir sem mislíkar það kynfræðsla eða þróunarkenning Darwin eða þá vilja foreldrin fá að vera heima og kenna börnunum sköpunarsögu Biblíunnar sem sönn vísindi og þetta út af þessu þá finnst mér Bandaríkin sem einhvers konar dæmi fyrir okkur til að fara eftir vera
svolítið sko langsótt. En það ekki einmitt hægt en að börnin eru tekin út úr skólakerfinu þar sem að svo mikil félagsleg mótun verður til að þau einangrins bara enn frekar og einmitt það verður til svona samfélag utan samfélagsins? Já, þarna ég algjörlega sammála að ameríska leiðin ekki einhver leið sem að við erum að fara, Íslendingar. Það langt í frá. Danir eru með umtalsverða reynslu af heimakennslu og þar kannski lúta málin öðrum lögmálum, en í mínum huga þetta þannig að heimakennsla gæti aldrei verið veruleiki nema að barn þurfi og foreldrar þurfi að fylgja þeirri sömu námskrá og námsefni sem að verið að kenna í skólum landsins, rétt eins og sjálfstætt starfandi skólar sem eru stofnaðir einhverja hugmyndahugsjónir í uppeldi eða sem trúsöfnuðir reka. Við verðum öll að fylgja aðalnámskrá og kenna sama námsefni, þannig þar ekki hægt að skipa yfir Darwin og taka bara sköpunarsögu Biblíunnar. Þannig mér finnst það vera grundvallaratriði að það sambærilegt námsefni sem við viljum að börn fái að tileinka sér. En þá það kannski líka spurning eftirlit. Og próf og eftirliti væri einmitt grundvallar þáttur því að ef þessi hugmynd yrði einhvern tímann að veruleika og fólk væri heima með barnið sitt, þá gæti það orðið til þess að fólk vildi einangra barnið frá umheiminum af einhverri ástæðu, það gæti verið ofbeldisheimili, það gæti verið eitthvað það í gangi sem samfélagi getur ekki samþykkt. Þannig eftirlit yrði að vera mjög, mjög skýrt. En það að fólk geti stigið bara tilbaka til að skapa lítið gettó og forða barninu frá umheiminum, það eitthvað sem við viljum ekki. En þetta frelsi að valkosturinn geti verið fyrir hendi, og hann reyndar fyrir hendi á Íslandi. Í lögunum frá 2008 þá heimild til þess að börnin sé kennt heima. En þarf þá eitthvað að breyta því? Já, reglugerðin svo stíf að hún eiginlega fer með þetta ákvæði. Reglugerðin segir að til þess að svo megi verða, vissulega þá eru samræmd próf og eftirlit og það þarf að vera samvinna við skóla. Þannig að barnið tengir skóla og skóla vera að einhverju leyti. En annarkvort foreldrið eða sá sem heima verður að vera með kennsluréttindi. Það hefur gert það að verkum að þeir sem hafa sýnt áhuga eða hugleitt þetta, þeir hafa stigið tilbaka. Þarna fyndist mér að löggjafinn menntamálaráðherra mætti íhuga að losa reglugerðina, en alls ekki að hleypa heimakennslu af stað án eftirlits, án samræmdra prófa og námsefnis. En talandi það einmitt, hvernig hefur það komið út þau börn sem eru í heimakennslu? Þau hljóta náttúrulega þurfa að taka einhvers konar samræmd próf. Hafa þau komið verið eða betur út? Og þá ekkert verið að prófa í samskonar námsefni? Jú, þau eru náttúrulega prófuð, það eru samræmd próf, þar sem þau þurfa að fara í gegnum en sko rannsóknir hafa sýnt að börn sem hafa farið í gegnum heimakennslu í Bandaríkjunum að þau standa sig betur en meðaltal annarra barna. En megin ástæðan fyrir því skýrist af félagslegum þáttum hjá börnunum. Þetta hafa verið börn sem hafa komið frá tekjuhærri heimilum og úr það sem foreldrar hafa efni á að sinna þeim, það sem foreldrar hafa efni á að senda þau á námskeið og einmitt það sem annar foreldrar getur verið heima. Og að það eru fólk úr nákvæmlega sömu hópum sem standa sig síðan best í almennu skólunum. Þannig að þegar þau eru borin síðan saman við börn sem koma frá sambærilegum heimilum að þá hverfur munurinn. Og svo hefur sýnt sér líka að þegar hafa komið upp að inngöngu í háskóla að þá þessi munur alveg horfinn og þá eru þau ekkert að standa sig betur og jafnvel vera og náttúrulega og það eru vísbendingar það að það fari versnandi einmitt út af því hvað hefur fjölgað í hópum heimaskólanda sem eru að kenna sköpunarsögu Biblíunnar og þess áttar vitleysu að þá náttúrulega hlýtur það að koma niður á foreldrum. Á börnunum, já. Mér finnst nú kannski aðalatriði í þessu þetta að það sem við höfum og hljótum öll að vera sammála það að við viljum auka með einhverjum hætti þátttöku foreldranna, það ekki í námi barnanna? Tvímælalaust. Mér finnst það vera aðalatriði í hugmyndinu hjá þér. En mér finnst bara vera að það að fara svona að því dálítið drastist, að ráðast að einhvern veginn einni grundvallar hugmynd skólakerfisins því að til þess að leysa vandamál sem raunverulegt, En nú ætla ég að vitna þessi Dani, því þeir eru nær okkur. Ég spyr þá kannski í þessum vanda bara, þarf að ganga svona langt? Ég sló þessu nú svona fram, ég hef gert það áður og ég tek nú stundum djarflega til orða og skelli fram hugmyndum
og finnst það oft vera ágætt til þess að hreyfa við hugsun og kveikja þá hvað vill fólk annað og hvers vegna skólaskyldan endanleg, af hverju þurfum við 10 ár, af hverju þarf að kenna ítalska tengiskrift eða hvað sem að við erum nú að gera inn í þessum skólafasta sem kallað stundum skólakerfið, mikill ótti við breytingar. Svolítið, hvað maður að segja, pínlítið neikvæður tónn, nú talum við ríkisuppeldi, við hefum geta, foreldri að geta afþakkað það og svo framvegis. Þetta danskur frasi og frá 19. öld að í menntunarhugsjónum hjá Grundtvig og fleiri sporgöngumönnum á þeim tíma þá var sett á fræðsluskylda en ekki skólaskylda því það var talið að foreldrar og fjölskyldan væri endanlega ábyrgðaraðili barnanna. Þar leiðandi ættu þau að geta hafnað ríkisforsjá og hafnað því að það væri miðstýrt frá ríkinu hvað börn ættu að læra. Fólk gæti lært. Margt breyst á 150 árum. Við viljum að börn læra ákveðna hluti. Og Danir fóru millileið. Þeir eru dálítið svona líka glað. Mér finnst þeir betri fyrirmynda en Bandaríkjamenn. Þeir fóru þá leiðina að bæði að sjálfstætt starfandi skólar, það er að segja sem eru mjög algengir í Danmörku. Litlir skólar, stórir skólar alls konar hugmyndir og lífskoðanir og fleira. Þeir verða hluta að fara eftir almennu og opinberu námskránni en að hluta hafa þeir meira svigrúm til að geta einbeitt sér betur að sínum sér áherslum. Í mínum huga valið og fjölbreytnin aðalega málið. Í mínum huga heimaskólun alls ekkert eftirsóknarvert markmið í sjálfu sér, nema mér finnst áhugavert að það geti verið þetta frelsi fyrir hendi ef fólk kýs og eftirlitið rétt. Að því látunum finnst mér sjálfsagt að hreyfa við reglugerðinni, en ég held að meginmarkmiðið það sé eitthvað sem við getum verið sammála. Ég held kannski líka í þessu að það sé kannski ekki að vandamáli hjá okkur sé kannski síður skólakerfið eða skólarnir sem slíkir. Reynsla frá Bandaríkjunum sýnir það að börn sem koma frá heimilum þar sem foreldrarnir geta gefið tíma að náminu og ástæða fyrir að íslenskir foreldrar geta ekki sinnt tekið meiri þátt í skólastarfinu, held ég að sé ekki skólakerfið heldur frekar það að foreldrarnir bara hreinlega hafi ekki tíma til þess vegna efnahagslegra ástæðum. Það þessi vandamál. Við tökum undir það. Tvímælalaust. Meiri tíma fyrir fjölskyldur. Magnús og Margrét.